Ay, dala na tayo na. Operation Chainsaw tamagin. Sayang oh. Na-assemble na bagong-bagong gawa pa oh. Pinupakanan. Sayang yung jeep. Barbaro pa rin yung kapkapit na yan oh. Ay, dinirog yan daan. Tataka nga uso ti jeepin. Nabutan, nabutan. Alerto. Nakakasapulan tita danon. O, dandan. Iyawit yata pagkarga ko dit. Pangsida. O, alimbayugan, uyukan. O, nakakain daw yun, o. O. Bis. Patiliwin na, brother. Kagat. Dito sa katingan namin, guys. May bubuyog na, ano tawag doon? Bubuyog nga dyan. Pawantok. O, dito, kakating tayo rito. Kaya ka na. Patiliwin na.